Hallo, dankscheen fa trigjkomen vondoag un met ons toop wada Gott sien Wuat studieren. Wie räden latste Wäakj von de Woakjen, waut von ons Fleesch komen. Un ekj haud jeräakjent dise Wäakj to räden von de Frucht, waut de Heilje Jeist well en ons Läwen väabrinjen aus Christen. Oba ekj feel sea stoakj soo, wie sellen veleicht noch een bät mea von räden, woo wie kjennen dee Dinja, waut von ons Fleesch komen, woo wie dee kjennen dootmoaken en ons Dach fa Dach Läwen. Wiels de Bibel sajcht, daut wie sellen aules dootmoaken, waut von onse sindliche Natua kjemt. Un ekj kjeem no een Rädna dise Wäakj un hee räd krakjt von daut. Un ekj feel Fräd doaraun, wan ekj wudd waut von de Dinja, waut hee deed, haud un dee metdeelen un äwasaten un de Schreftstäden brucken, waut hee deed brucken. Un soo, ekj frei mie doatoo, wiels ekj jleew, een Deel von ons, wie velangen, daut wie de Dinja wellen dootmoaken en ons Läwen un fa Jesus to läwen, oba wie weeten nich, woo dit sitt en ons Läwen. Eenjemol spieet daut soo, eena nemt eene Staup verwoats un twee Staup trigj. Un soo, ekj frei mie sea, wan wie woaren lieren, waut daut meent un daut wie daut werkjlich woaren vestonen kjennen, dan woa wie kjennen de Dinja dootmoaken en ons Läwen, waut von daut Fleesch komen, un daut wie werkjlich woaren kjennen de Frucht utläwen, waut de Heilje Jeist well en ons Läwen väabrinjen. Un soo, wie woaren von fief Wäaj räden en de näakjste poa Videos, woo wie kjennen de Dinja dootmoaken en ons Läwen un von de Veauntwuatlichkjeit räden, waut Gott ons jejäft haft aus Christen. Un soo, ekj jleew, daut dit woat ons eene groote Help sennen un daut wie woaren, dit woat onse Uagen opmoaken to woo wie kjennen fa Jesus läwen, Dach fa Dach, un de Dinja dootmoaken, waut hee velangt von ons. Wan wie ons Vetruen saten opp Jesus, dan, daut meent nich, daut wie sellen daut selwje bliewen. Met Jesus kjemt Veendrunk. Un wan wie Christen woaren, dan, daut meent nich, daut de Kaumf dan äwa es, oba daut de Kaumf haft jrods aunjefongen. Un de Janka toom sindjen, oba kjemt emma wada opp en ons Fleesch. Un doajäajen mott wie fajchten. Un soo en Kolossa 3, Varsch 5, doa sajcht et dit: Doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sindliche Natua kjemt. De Hurarie, Onreinichkjeit, sindliche Liedenschaften, beese Lost un Jiets. Jiets es krakjt soo aus Jetta deenen. Un soo, wie kjennen hia seenen, daut wie sellen aules dootmoaken, waut von onse sindliche Natua kjemt. Un soo, un dan en Reema 8, Varsch 13, doa sajcht et, es dit: Wan jie soo läwen aus daut Fleesch velangt, mott jie stoawen. Oba wan jie derch dän Jeist daut Sindliche en junt dootmoaken, woa jie läwen. Un soo, wie kjennen hia seenen, derch dän Jeist kjenn wie daut Sindliche en ons dootmoaken. Un dan woa wie läwen. Un soo, wan wie wellen de Dinja dootmoaken en ons Läwen, de Woakjen, waut vom Fleesch komen, dit es nie nich bloos, daut wie daut eemol derwen. Un ekj weet, daut ekj haud aul eemol jesajcht, oba dit es een Dinkj, waut wie aule Dach motten doonen. Vondoag, wua wie woaren de Dinja oppkomen, wua wie woaren onjeduldich woaren un wie woaren, doa es waut Jeläajenheit sennen, veleicht toom aufjenstich woaren, ooda irjent waut sajen äwa dän Näakjsten, waut doa nich rajcht es, waut Gott nich jefaulen deit. Doa es een Maun, dee heet John Owen, un hee sajcht es dit: Doo emma Sind en die dootmoaken, wiels wan du nich woascht, de Sind woat die dootmoaken. Woo kjenn wie dis Kaumf fajchten en ons Läwen un doajäajen jewennen? Un woo kjenn wie de Dinja dootmoaken en ons Läwen? Un soo, dit es sea needich, daut wie dit vestonen kjennen. Un soo, wan wie de Dinja dootmoaken en ons Läwen un wie daut vestonen kjennen, daut meent dan, dit es een Dinkj, waut wie motten aule Dach doonen. Vondoag woa wie kjikjen no Numma 1. Un soo, de Kolossa 3, Varsch 5, dee funk aun, de Varsch funk aun met doawäajen. Un wan emma wie dit Wuat seenen, doawäajen en de Bibel, dit meent soo väl, dit haft to doonen met de Varschen, waut doa ea jeschräwen wieren. Un soo, de Varsch funk aun met: Doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sindliche Natua kjemt. Dit meent, daut wan wie dit wellen doonen, wan wie aul daut wellen dootmoaken, en waut von onse sindliche Natua kjemt, dit es bloos mäajlich, wan wie kjikjen no de Varschen 1 bat 4 un wan daut es, wua wie stonen, un wan daut woarhaft es von ons. Soo, wie woaren mol kjikjen, waut Varschen 1 bat 4 sajen. Daut sajcht dit: Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied setten deit. Denkjt aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut doa oppe Ieed es. Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, ver dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich harjestalt woaren. Soo, Numma 1 es, daut gaunz needichste. Un daut es, best du secha, daut du en Jesus Christus best? Un soo, en Varsch 1, doa sajcht daut, wie sent met Christus toop vom Doot oppjestonen. Un dit meent, daut wie haben nieet Läwen en Jesus Christus. Un dan Varsch 3, jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Waut meent daut, wan ons Läwen met Christus toop vestoaken es? Dit meent, daut wie sent doa faust un wie sent doa secha. Derch Jesus Christus sien Doot es daut mäajlich, daut wie kjennen to ons oolet Läwen stoawen. Paulus deit hia räden von dree veschiedne Tieden en ons Läwen. Wua wie wieren, wua wie sent un wua wie woaren hankomen. Aus Gott siene Menschen, dan sent wie oppjestonen met Jesus Christus toop. Un nu sent wie vestoaken en Jesus Christus. Un dan, wie woaren met Christus toop harlich hajestalt woaren. En Varsch 4. Varsch 4 sajcht et dit: Wan Christus, dee nu ons Läwen es, ver dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich hajestalt woaren. Soo, de ieeschte Froag es: Es dit woarhauft von die? Kaust du werkjlich sajen, daut Jesus es dien Läwen? Daut du hast dien Vetruen opp am jesat? Dise Varschen, dee doonen erkjlären, waut een woarhauftja Christ es. Un de Froag es: Best du dee Persoon? Wie kjennen nich wieda gonen räden un räden von de Sinden doot moaken, waut von ons Fleesch komen, wan dit nich de Grunt es, wua wie opp buen doonen. Aundasch dan doo wie daut buen opp een Dinkj, waut kjeenen Grunt haft. Un daut woat boolt aula toopfaulen. Un soo, wäajens, wan wie komen no de Radne, no dän Gloowen, waut ons raden deit en Jesus Christus, dan sent wie nich mea een Jefenjna von Sind. Wan wie komen no de radne Gloowen en Jesus Christus, dan woa wie frie jemoakt. Un soo, dan sent wie opp eene Plauz, wua wie aunfangen kjennen to fighten. Wäajens dan ha wie dän Heiljen Jeist. Un fa dee Uasoak auleen kjenn wie aunfangen, daut Kaumf to fighten, wua Gott ons to beroopen deit en Varsch 5. Wua wie kjennen de Dinja doot moaken. Un dit es bloos mäajlich, wan wie en dän Herrn Jesus Christus sent. Daut es wuarom Paulus sajcht en Reema 8, Varsch 13: Wan jie soo läwen aus daut Fleesch velangt, mott jie stoawen. Oba wan jie derch dän Jeist daut Sindliche en junt doot moaken, woa jie läwen. Soo, dit es bloos mäajlich, wan de Jesus Christus sien Jeist en ons läwen deit. Dit es wuarom daut et gaunz needich es, daut wie en Jesus Christus sent. Un wan nich, daut wie no am komen vondoag un ons Vetruen saten opp am. Hia es daut Dinkj. Un wan Mensch nich een Christ es, daut es mäajlich, daut dee waut von äare Benehmungen kjennen omendren. Menschen, waut doa nich Christen sent, dee kjennen opphieren met drinkjen ooda opphieren met fluchen un opphieren met sea doll sennen. Un see kjennen dit doonen derch dän Wellen, waut see haben, un derch Menschenhelp kjennen see daut doonen. Wäajens, wie weeten, daut es woarhauft, wäajens dit passieet aulawäajen en de Welt. Un, oba wie lieren von de Bibel, daut bloos een Christ kaun dee Dinja doot moaken en sien Läwen. Veleicht sent doa waut von ons, wie sajen: Wacht mol een bät. Sajchst du, daut es een Unjascheet met de Dinja doot moaken en mien Läwen un de Benehmungen omendren en mien Läwen? Un de Auntwuat es, doa es een groota Unjascheet. Wan wie en Christus sent, dan doo wie jäajen Sind gonen ut een Vestentnis von de Leew von dän Voda. Un ut de Fräd, waut wie haben jefungen en dän Herrn Jesus Christus. Un ut de Krauft, waut ons jejäft woat derch dän Heiljen Jeist. Un soo, wan wie aus Gloowende de Dinja doonen doot moaken en ons Läwen, dit leit no wausen en ons Gloowen. Dit deit leiden wausen en Hopninj. Un wausen en de Leew. Un wausen em Jebäd. Un wausen en Gottlichkjeit, wua wie dolla kjennen soo woaren aus waut Gott well haben fa ons. Un kjeen von dise Dinja kaun komen von bloos aundre Menschen ons halpen. Kjeen von dise Dinja kaun komen von krakjt doonen waut von Programm wie nengonen un proowen doa Help to finjen. Aules von dit kaun komen bloos wan wie ons Vetruen saten opp dän Herrn Jesus Christus un daut de Heilje Jeist ons kaun halpen, de Dinja doot moaken en ons Läwen. Soo, wie kjennen seenen, daut dit sent twee veschiedne Dinja. Von buten sitt et soo, wan doa twee Menschen sent un dee haben beid von buten jeendat, eenjemol sitt et soo, waut es de Unjascheet? Un waut von ons wudden veleicht sajen, es daut nich daut selwje? Oba eene Persoon, waut doa nich een Christ es, haft bloos oppjehieet met waut Dinja doonen. Un soo de Unjascheet es, de Mensch waut doa en Christus es, dee haft dee Dinja dootjemoakt en sien Läwen. Un wie kjennen dan aunfangen to wausen en Gloowen, en Hopninj, en Leew, en Fräd, en Fräd en Christus. Un wie kjennen wiedakomen en ons jeistlichet Läwen. Daut wie kjennen Christus mea leewen. Un daut wie kjennen, un dis Mensch, dee haft waut erfoaren, waut aundret erfoaren, daut, waut doa es oppjekomen von ut eene Erfoarenheit, waut hee haft jehaut met Jesus Christus. Un dee doa oppjestonen es. Soo, wie räden von twee veschiedne Dinja. Un doa es een groota Unjascheet. Un daut es needich, daut wie daut vestonen kjennen. Dis Rädna, dee brukt een Biespel von een Mensch, waut doa nich een Christ wia, waut doa deed veleicht kaumfen met, hee deed kaumfen met een Wuat un hee, wua hee nich kunn von loskomen, wua wie sajen, drinkjen, ooda Hurarie, ooda Läajen. Un dise Persoon, dee wist, daut am fält Help, un soo, dee kjemt no de Kjoakj un fruach no Help. Un daut jratste Dinkj, waut dis Mensch fält, es nich, daut hee opphieet met drinkjen, ooda fluchen, ooda läajen, ooda de Hurarie driewen. De gaunz jratste Dinkj, waut dis Mensch fält, daut es, daut hee no Christus kjemt un sien Gloowen saten opp Jesus Christus un sikj omkjieren. Un de niee Läwen, waut Jesus vesproaken deed, aunnämen. Un soo, un dan es hee opp eene Städ, wua hee kaun aunfangen, de Dinja doot to moaken en sien Läwen. Un de Benehmungen aum endren, dee waut dan sien Läwen vedoawen. Un de Sind doot moaken en sien Läwen, waut dan sien Läwen vedoawen. Un soo, wie motten Jesus sajen, daut wie Sinda sent. Daut wie, onen am ha wie kjeene Hopninj, onen daut Bloot, waut hee haft utjegoten fa ons. Un soo, derch daut Bloot kjenn wie trajchtjestalt woaren met Gott. Wie motten am sajen, daut wie nich daut kjennen daut christelje Läwen läwen, buta derch de Krauft, waut doa kjemt von sien oppstonendet Läwen un waut doa kjemt derch dän Heiljen Jeist. Wie woaren am froagen no dise Dinja. Un soo, un sajen, aus Jesus ons wudd trajchtstalen met Gott. Un wie woaren am sajen, daut wie wellen mea aus bloos de Benehmungen aum endren en ons Läwen. Wie woaren am sajen, daut wie wellen Fräd haben met Gott. Wie velangen de Krauft, daut wie kjennen daut niee Läwen läwen fa am. Un wie wellen nich bloos waut Nieet, waut Oolet opphieren, oba wie wellen waut Nieet aunfangen. Un wan wie dit aula doonen bekjanen, un wan wie komen, daut wie ons Vetruen saten opp Gott sien Sän, dan woat hee ons vejäwen, hee woat ons rein moaken, un hee woat ons aunnämen, un hee woat ons nieet Läwen jäwen. Un dan sent wie opp een Plauz, wua wie kjennen nich bloos de Benehmungen aum endren, oba daut wie kjennen de Sind doot moaken en ons Läwen, waut ons Läwen vedoawen deit. Un hia es waut doa passieet, wan een Mensch waut doa kaumfen deit met aule Sorten Dinja en sien Läwen un hee finjt de Mäajlichkjeit, om dee aum endren onen no Christus komen. Hee sitt, daut am fält Dinja aum to endren un hee jeit en eene Grupp Menschen veleicht un hee kjemt een bät wieda. Soo hee feelt siene Needichkjeit fa Christus noch weinja, aus wiels hee noch emma en de Medd von de Jebungenheit wia. Soo, wie woaren nich daut confusing met bloos eene Benehmung aum endren un de Sind doot moaken en ons Läwen. Doa es een groota Unjascheet. Un ekj jleew, daut een Deel von ons, wie doonen struggling met dän Unjascheet weeten. Un daut es wuarom ekj mie soo sea frei, om derch dise Dinja gonen, daut wie werkjlich kjennen vestonen, waut de Unjascheet es. Un John Owen, ekj deed am ieescht aul oppnanen, oba hee sajcht noch soo dit: Wan wie Sind fighten onen daut wie sent no Christus jekomen, daut es een bät soo aus wan wie dän Fient jäajen aunkomen, opp een gaunz opnet Flakj, wua wie kjennen jäajen am komen. Un dan doo wie am bloos trigjdriewen en een grootet Jebied nenn, wua wie never mea kjennen no dicht bie am komen un am dol brinjen en ons Läwen. Dan doo wie am bloos vestäakjen. Es daut nich een Uagen opmoakendet Dinkj? Soo, daut ieeschte Dinkj, waut wie motten doonen, om de Sind doot moaken en ons Läwen, es daut wie motten en dän Harn Jesus Christus sennen. Wie räden nich bloos von de Benämunk aum aundren von buten. Un wan wie daut nich hia sea bosich bloos äwagonen, wan wie daut werkjlich vestonen. Un dit es soo een grootet fa dee von ons, waut doa hauden jelieet, doo bloos proowen een bätra Mensch sennen un de Dinja omendren en dien Läwen, waut du deist. Un soo, daut es, wan wie Christen sent, dan mott wie de Sind doot moaken en ons. Un nich bloos daut de Dinja von buten omendren. Un soo, de Numma eent es, dit wia Numma eent. Un daut näakjste Mol woa wie derch Numma twee un dree gonen. Un oba dise, de Numma twee un dree schauft nich, onen daut wie stonen en daut, waut wie räden von Numma eent. Soo, wan dit nich woarhauft es von die, wan du noch nich hast dien Läwen hanjejäft no dän Harn Jesus Christus, wurscht du daut nich doonen vondoag? Froag am no de Radunk, waut doa es en am. No de Läwen Omendanis, waut doa kjemt von am. Jesus kaun ons trajchtstalen met Gott. Un hee kaun ons de Sinden vejäwen. Un hee jeft ons dan dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen de Sinden doot moaken en ons Läwen, waut von onse sindliche Natua kjemt. Doa sent väl von ons, daut wie haben jelieet, wan wie proowen, een bätra Mensch to sennen, un emma dolla un emma dolla proowen, dan veleicht woa wie jerat sennen. Es daut nich wundaboa, daut de Bibel ons lieet, daut wie kjennen weeten, daut wie jerat sent? Un kjikj mol no waut Efeesa 2 Varsch 8 sajcht. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Ekj frei mie sea, daut daut nich es derch miene Woakjen, wiels ekj wudd mie sea veloaren feelen. Un ekj wudd uk sea veloaren sennen, wan ekj mie veleet opp miene ieejne Woakjen. Oba Gott sie Dank, daut es een Jeschenkj, waut wie haben, waut Jesus haft mäajlich jemoakt fa mie un fa die. Un soo, de Numma twee, daut näakjste Mol woat sennen, daut wie de Veauntwuatlichkjeit oppnämen fa de Oppgow, wuatoo Gott ons beroopen haft. Un dan Numma dree, woa wie uk näakjste Mol von räden, un dit es, woa wie waut von de Kaumfen jewennen, waut von ons Fleesch komen. Soo, ekj frei mie sea, om dise Dinja derchgonen, un ekj jleew werkjlich, daut dit woat ons Läwen omendren un woo wie daut soo seenen, woo wie kjennen de Dinja doot moaken, waut von daut Fleesch komen. Soo, Gott säajen, bat näakjstet Mol, woa wie bliewen en Gott sien Wuat. Un woa wie bliewen em Wausen. Un de Dinja doot moaken en ons Läwen, wua Gott ons too beroopen deit. Gott säajen.